ndamanitse bro. Aya maboko ndayamanitse. Ambaye neza cyane. Tubaye tuzenze gabo. Amatara bahari dogo ngaka ngabo. Ya kwanza mukiye manza birabikwanza neza mukiye. Simbizi wasema vumba. Yego. Reka tugire kwanza. Yes, welcome ladies and gentlemen. Muraho murakomeza zirakomeze neza muri rose. Mwiriwe cyangwa mwaramutse bivanye na mwerereye. My name is Frank, the answer in Magic Channel TV. Ku munsi wa gatandatu aho turi muhira kwa Basimbizi ni mu Buyenzi aho tuje kugira ngo agende koje imbere y'amategeko agiye gusinya atagahato ibintu bivuye ku mutima. Baduhindukiye kwanza bazana bakunzi bawe. Abakunzi ba Magic. Uraberewe cyane kwanza. Ndabamenyeshe yuko Frank yabisinye agahato. Wabisinye n'agahato baramugutaye ko. Unamuteye. Sawa, yes. Mama Shamika. Yes, turi kumunsi. Papa Shamika. Yes, turi kumunsi wawe, umunsi mwiza abantu benshi kumbere barindiranye isi barindiranye igishika kumena ati vya vrai Simbizi yagiye gusinya imbere y'amategeko. Ari ibintu byinshi abanashaka ko ari yumvira. Iyi ngingo d'abord Simbizi ayifashe bivuye mu mutima abantu benshi kumbere n'ubatakwizera. Nayifashe atagahato. Ndio. Arakoye. Atagahato. Ndariha urazi ko muri leta civile uri hadini. Yeah. Tagahato. Ngiye kuyikora muri Hotel de Ville. Yeah, muri mairie. Muri mairie bari ha 250,000. Ntayarishe. Ne tagahato. Ne kaka. Ne isire sino. Ndinga. Ya mairie. Somo. This man iragaba na Ines Kazi. 250,000 francs. Go from. Soma hanze gute? Zone Nyakabiga, Hotel de Ville. 250,000. Nayarishe? Atagahato. Nayarishe ataki? Atagahato. Ugiye gusinya imbere y'amategeko atagahato. Yes, ni ibintu bidasanzwe aho kumbunda kubwino kintu. Ni 14h30 ubu turi. 14 kombi. Ibintu turabihagira kibanza. Tugende nta kibazo. Tugende mama ari he? Mama ari karamba. Atanga ntazi. Yes. Umunsi wiwe, umunsi mwiza, umunsi udasanzwe. Benshi natwe mu nzira y'igishika agiye kubana n'umwigeme, n'umukobwa yitwa Kaze Ines. Mama Mwamikazi. Kuri uyu munsi wa gatandatu yambaye neza. Nibaza yuko mutari mumenyereye kuno onya bega mu rugo bizogenda gute. Ni ibintu by'itindanye igishika kuri mariage yiwe aho nasho indanye igishika n'ubundi ariko ikibazo abanasho kuma biyumvira kuko Simbizi agiye kubasiyahuye mu rugo. Meshi murabona ku mbuga zigiye zitandukanye, meshi bavuga ko atari siyahuye ariko mbega mu rugo ko bizo bimeze gute. Ni ibintu bidasanzwe kumbure mu muryango wa entertainment, abakunzi biwe, abakunzi b'umuziki ndundi, abakunzi ngira b'imyidagaduro mu gihugu cyacu Burundi kubona Maniragaba Idriss Simbizi mwakunze agiye imbere y'amategeko. Tubinari igishika rero hama kumbure tugende. Mama wibaraje aranezerewe cyane gose. Oui, bonjour maman, ça va? Telefone kanje gato kari. Sinzi ndagafise. Ngira ngo asize mu modoka. Yes, turagiye. Mama turasubiye. Tugera mu ruguru. Tugera mu ruguru yiwe. Kandi amatwa asumira. Bavuga. Yes, gumana natwe muraza kubona byinshi ngiye bitandukanye. Yashyizeho na climatize. Bimeze neza. Ciao. Da? Yes, Simbizi. Yego. Ko turagenda rero.
tuganira kuri ino ngingo kumbura afashe abantu benshi kumbure nkuko nabikubwiye babona umengo ntibirisahuye kugira gute ariko kwanza tuganire kuri bimwe bashoboye kubigisha byo kwabirana ibihe bintu bakwigishije uzogendera mu rugo bo ikintu cya mbere ariko ikintu cya mbere kiri important mani bigisha mu rugo mani bitari mu ngo nyinshi en fait ikintu keje remarque nuko ingo sinzi general narabibagije meme no muntu uzeya amategeko y'u Burundi arakeneye kuba actualize yahita civil cyane cyane urabona ko kera ibintu by'imibonano mpuzabitsina byari ibintu umuntu yamenya ariko agiye kubaka mugabo uno munsi sivyo uno munsi kenshi abubakana sivyo bana kera na internet yari hari uno munsi abantu bagira ko bubakana ibintu byari umuziro bavyiha bose rero amategeko rero usanga ari niba kumabigisha presque mwene ivyo kunugu je ndibaza yuko ivyo kubera benshi baba baramaze kubimenya wala harakwiye yuko boza barigisha ingene umuntu abana cyane cyane ingene urukundo rubasude sivyo kumva benshi no munsi usanga bari kubigisha urumva bibona norera for just nibaza yuko impamvu ingo zisambuka mwino minsi ko kenshi babivuye ku mibonano mpuzabitsina kubera kubwira ati muranabango kenshi bashobora gusanga umugore utamubwiriza ano musi ari abagore ushobora no kurira imikongo za imikongo ya dramati urabizi yuko ari imikongo yisiga imikongo kisiga ivumbi ry'ikongo kujya kwa dramati uwo mugore akaguca inyuma ugasanga uno munsi hari abantu bubaka ingo ari byo barondera ugasanga nk'ubu for example atose imbizi araronka udufaranga aragira ukuri hangene ndamwite ko kunuku sivyo ama ejo basanze iyindi realite itandukanye ni kubona umukobwa ugasanga umva si yamibonano kandi mpuzabitsina navyo rero no munsi ahanini si jafate nico fete nashoboye kumenya bwati je for real nkoje tugomba kubakana ibyacu bizoparangana ari kindi kintu urabyumva kuko on a pris le temps yo kwigana umuntu akamenya ati uyu ameze uko je nk'ubu kamere yiziwe ndazizi ko burya ahantu bavyigisha neza ni muri eglise mu rusengero niho bakwigisha neza yuko hajya umubano ni kamere zibiri ziba zibaye ni kamere yawe na kamere y'uwundi rero muri eglise ndahakunda cyane kubera babigisha ingene izo kamere zibiri zishobora kubana ibizo vyihanganira umusanze iyo kamere rero no mu mategeko barakwiye kongerezamo ibintu byinshi kuburyo ariyo bahagararako benshi ngurumva ngumugore ngutamuhaye sivyo je natandabe tune ngupaza nshobora kura nk'ikiraka gishobora kumaza nk'umwaka wose kwingo za kera twakuze twumva ati ngo yagiye imanamba akamara n'umwaka agasanga umugore acyamurindiriye ngo no munsi bakwereka ko msi umugore utamwabiriye acha c'est pas comme ça ivyo oyi novuga yuko uno munsi kuko ofete ubu n'ubuzima buri sinara bivuze ati none nk'ubu hari stress nyinshi z'ubuzima stress zashobora gutuma umugore tamurangurira amabanga nivyo wapambanye sasa none badone danso kabisa bigenda gute kandi no mwasezeraniye ndakunda muri eglise iwacu Jean ahantu je bazo mezagira naho leta yo guha gatanya divorce muri eglise ho ntibasambura bo bemera ubugeni ubukwe bumwe bwo kubana kara jane kujya nyene ko umugore bemera ubukwe bumwe urabyumva so urumva divorce ntibayemera muri eglise wacu sawa uno munsi uragiye kwandikwa imbere y'amategeko ariko hariho bamwe mwavyarana bizogenda gute nyine ni fresh ngorane tubandanya gute tubaye nibaza ko tubanye neza aida bisanzwe narakimwe tu ni fresh tu umwana akubwiye atakeneye amahera y'ishure akeneye ibiki yama responsabilité nyene ega burya ikindi nakunze mu nyigisho twahawe nuko abana bose bangana imbere y'amategeko umwana urinze umwemera uravyumva uramukwera ivyo umwana abwirizwa kuronka mugare hari abavyeyi bamwe banyina babo baci bagomba kuzana amananitsi muri ico gihe n'amategeko narafite icyategekanye yego nibisanzwe ivyo kuko
je nanabaje n'ikibazo kiryoshe nabaje ati bariko baratwigisha ibintu hari ibintu bita ngo pension alimentaire hari ikibazo kimwe kiri simple nabajije mugabo gihambaye narabaje ati none ga burya amategeko atekanya iki ku muntu atagira akazi nk'abatwebwe tubaye gutu tumeke twiwe n'amayeri yo mu gisagara ambwira ati aho biragoye kwe mugabo urumva ngo ufise ngo nk'amazu ngupangije bwa jewe nta kimwe mfise muri Nana contribution. nta contribution nawe bigenda gute mambo je muramparura nk'abakobwa baravyaranye n'umuhungu baze baraba inyungu z'umwana turashitse. urabyumva turashitse kuri Hotel de Ville Hotel de Ville. urabyumva baze baraba inyungu bana nkaje nzaniye amananitse urazi ko igihugu cyacu kitebera abahaba umukobwa azogenda kumva ngurumva ngo simbizi ngo twarabyaranye ngo none ngurumva ngajya neza ugatunusha nawe ugira umuhabara bintu bisaba Ariko leta niyemera. basha bamunyarura bazingozo nk'umunyengo Ingozi abahabara bose bari mu mazu bose. abahabara bose barabomoye. babonye n'abandi ko baje twe dushitse kare Dushitse kare ahubwo urabona ko ibintu bimeze neza. Yes, ni Hotel de Ville. none umuswera andura abona namaze kugira Nenge yo mugonga vraiment. Ku munsi wawe natwe tumugore yashitse cyane. ore natwe nzigura cyose amazi Mama Minisa, meze neza. Baragiye kwanzikwa imbere y'amategeko. Mbitse Muvumba hamwe na Ines Katze. Wow, baraberewe cyane. Fashe neza baribone murakirewe oya tuone duceye mugabo nyene nandi wese nziza mwaramutse mwese kari muri komine Mukaza zone Nyakabiga dushaka gusomera indagano z'ababiri n'abageni bari imbere yacu mugaye imbere yuko tubasomera izo ndagano tubanze tubasomera akamaro n'amategeko agenga ababiranye ayo mategeko tuzokasoma mu ncamake kuva ku karongo 121 gushika ku karongo 128 dusabe rero abageni baze kumviza neza umwidondoro wabo nibumva dusomye badatahukiwe baca baduhagarika kugira tubikosorere hamwe akamaro n'amategeko agenga ababiranye ingurikizi n'amabanga avuye ku masezerano yo kwabirana ababiranye bateze kudahemukiranira gutabarana no gufashanya
umugabo niwe senaka mu rugo arangura ico gikorwa afatikanye n'umucanje wiwe mu mvugo be no mu ngiro ku neza y'urugo be n'ibibondo vyabo igihe umugabo atahari canke hari kimugoye umugore niwe amusubira muri iryo banga ababiranye bateza kubungabunga ibibondo vyabo no kurera no kwireza mu bigero iri banga riguma ribafashe gushika abo banashika mu bigero vy'ukwitunga ukwabirana gusangiza ababiranye ubuzima be n'ibanga ryo kubana urugo rw'ababiranye rushimwa nabo nyene aho bumvikanye umwe muri bo arashobora gufata ingwerekeye urugo iyo ari nkenerwa umwenda wose ufashwe n'umwe mubakanye utegerezwa kurihwa na bose kiretse umwe mubakanye yerekanye ko mugenzi we asesagura igihe umwe mubakanye atakirangura neza amabanga n'amabwirizwa y'ababiranye mugenzi we afise ububasha bwo gusaba ngo fata kibanza zifatwa ku neza y'urugo be n'ibondo byabo ngaya amategeko abagenga urupapuro rw'indagano z'ababirana umwaka w'2024 kwigenekezo rya 15 ruheshi imbere yacu umushinga ntaseruka leta Bujumbura inamahoro ya Tris baserutse Chess imbere y'abashinga ntayabishinzwe Maniragaba Idris ni artiste mwene Nindere Yandre na Barubike Marie Kosesa yavukiye muri komine Gitega mu 1991 ayi Bujumbura ni Umurundi kandi umusore nivyo hamwe na Kaze Ines nta kazi afise mwene Bazagejeje Simo na Ndayisaba Marthe yavukiye muri komine Mukaza mu 1992 ayi Bujumbura ni Umurundi kazi kandi inkumi nivyo basabye ko bokwabirana nk'uko bitegereje mu mategeko bigahatirwagaza Chess dukurikije ingingo ya 13 y'iteko bwirizwa nimero 1/2024 yo kwa 2008 ndamukiza 1993 rihindura igitabo c'amategeko agenga n'abantu mu Burundi katwenga twishabona kwigenekezo rya 16 rusama 2024 kandi biri ku rupapuro manitse ku nyubako zacu kuva kwigenekezo rya 16 rusama 2024 kubera urwo rubanza badushikije ikurikira umuhungu urupapuro rw'amavuka rwatanzwe n'umushinga ntaseruka leta muri komine Gitega umwigeme urupapuro rw'amavuka rwatanzwe n'umushinga ntaseruka leta muri komine Mukaza zone Nyakabiga muhaguruke wa musore Maniragaba Idris uremeye kwazana n'umwigeme Kaze Ines bakubera umugore wawe ukurataga hato Yego ndavyemeye. Ugacane bose babyumve. Yego ndavyemeye. Nawe Kaze Ines uremeye kwazana n'umusore Maniragaba Idris bakubera umugabo wo kurataga hato Yego ndavyemeye. Ugacane bose babyumve. Yego ndavyemeye. Turemeje Chess ko Maniragaba Idris na Kaze Ines ko babiranye biciye mu mategeko tukurije badusabye tuje kwasomera Chess impapuro ziberekeye konga tukamenyesha ibikorwa n'amabanga y'ababiranye twavuye tubaza ko bashaka kwabirana umwe wese yaje kwemera kubwiwe turemeje Chess ko babiranye biciye mu mategeko tukurije tuje kuramurwa hejuru turujwe urupapuro imbere ya irabaganje gire imyaka y'amavuka 32 nta kazi afise Bujumbura hamwe na Ntakindije Audrey imyaka y'amavuka 30 nta kazi afise Bujumbura kandi aba bageni baboneho kwemeza umwana wabo Umugisha Kaze Mwamikazi yavutse ku igenekerezo rya 14/2022 ko ari umwana wabo bwite
Simbidi sezera ubusore. Komine ya Mukasa. Jangira nyuwanje rero nyakuwa. gatoya b'amategeko Ntabwo